Sal bwswk wngkha oro? Nongni mung, oro dokan ni phuru puja swi twlangkha oro. Oro to network aswk ni ha. Nok rinai, aboni bagwi tini salaikha, bana kok rikha, joto project ni somporke sakha, hingkhe abo khlaijagwi tongo, kisu lei mano, abo totono no tei khe boro jamela khai, khaigwla, abo tini ang salaikha, salaikhai chwngbo tamo khaina nang, abo ang bono clear khe sakha tini, ja tong tini aswk. Noni mung list ridi khaijakya, khaijakya na, abo aswk khaijakya kho. Muitu khainai di. Charere o kunu municipality council ni borok phai mung da list khaina. Khlaiya kho. Bana ekta figure saka mung bo sujanani, chwng aro je phalnai rokni figure no chwng nakha, je borok no chwng tabuk permanent rinai hinwi ano saka. Borok paka kok mannai, Chwng rohormani abo no sokya. Abo to soi to khaiya, abo no ta yang naikha na. To. Abo hai khe no. Tuidu. Aro salbai tongmani tong salbai mani. Aro tani nok jakha na. Abo oro phaltani tamo nini song rok jwngjal tamo song. Nono oro Susila flashlight khaina se ino kata video ya. কেন আপনাকে উঠাইছে? রাস্তার লেগে বলে জাম হয় স্যার। গাড়ি টাড়ি সব রাখছে, কিটার লেগে জাম হয় না? আমরা কত পরিবারের পেট বাঁচে, 60 জন পরিবারের ফ্যামিলি এটা দিয়ে চলে। কারো ঘরে 10টা বাচ্চা আছে, কারো পাঁচটা আছে, কারো দুইটা, এরপরে বাইরে পড়ে, বিএড করে, এই সব কইরে তুই কেন ব্যবসা করে সবাই সংসার চালায়। তখন আমরা দেখাই দিছি 1 মাস তো আমরা ব্যবসা নাই। যেটা মাল আনি 1000 বিক্রি হয়, 3000 টাকার মাল হয়ে থাকে। ওইখানে যে আপনারা ব্যবসা করার সময় স্বচ্ছলভাবে চলতে পারতেন, এখন পারেন না, না? না, না, আমরা পারি না। আজকে আমি মেয়রের সঙ্গে কথা বলছি আর ওজন নিয়ে, যে আপনাদের একটা পার্মানেন্ট সলিউশন করার জন্য উনি বলছে প্রজেক্টের ব্যাপারে, আমাকে বলছে যে কিনা আপনার কোনো নাম তো কোনো দিন কেউ মিউনিসিপ্যালিটি থেকে এসে কিছু নিচ্ছে কিনা? না। কেউ নেয়নি না? না। না, আপনাদেরকে একটা পার্মানেন্ট একটা জায়গায় আপনাদেরকে দেওয়া হবে পাকা করে, ওটা আপনার নামে অ্যালটমেন্ট হবে, কেউ নিতে পারবে না, এরকম একটা সলিউশনের কথা আমি আজকে আলোচনা করছি, উনি কথা দিয়েছেন। এটার জন্য জিজ্ঞেস করছি, কেউ চাঁদা তুলে Norok mukisung salmani bisi bisi wngkha. Kokborok gana. 10 bosor ni 1200 taka se, 10 1200 taka ta. 10 bosor ni wngkha. Agi borok phal, agi borok phal. Agi oi sorgo belur ra, o lamo phal, o lamo phal. Nong je somosya aro. Jugo phainai, sajwk phainai, gari bai khe. Keba, aboni pore chwngno club song oro jaga rwphika. Club song jaga rwma pore tabuk haino chwngno club song khe achukdi oro, oro tei bazar wngliya hinwi hino sa. Oro tei ma achukliya hinwi. Acha, norokno rang rok da thum? Obo to chanda to thumya hinwi ya, chanda to borok thumo. Bwswk? Bwswk rok thum? 20 taka thumya. Hwnkhe abono borok chwngno tabuk khe ta achukdi hinma yagulo khe borok chwngno chanda thumya. Tabuk kaya norok achukdi tini mayor bai salaikha. Jotodin porjonto jeta mung list wngkha borok sao kaisa survey khai oroni borokni mung twlangjakha. Nini mung kunu dino kebo municipal council ni borok phai swijak langkha. Miya ya, aboni age. Nini age o. Ha? Aboni age tei kaham. Nini mukiteng ai tang se kong. Ang mukiteng kong ni. Ha? Ang bagwi kong kong na tu. Phalmaya, para boro. Para hingke to Jontijola ta ba. Jontijola bo. Oh, acha. Sal bwswk oro phalmani? Chwng yango mas kaisa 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 yang phalmani. Oboni pore hwnkhe chwngno ayang je bazar hala kwlang kha chwngno club meeting khainai. Yango rwdi hinwi borok jaga rikha. Rwmani pore hinkhe borok tamo wngkha norok chwng khoroksa ni oro meeting o thanglaikha chwng yang manwi phalmaya hinwi no. Chwng bwrwi rok dol kothoma meeting laikha ta. Hinkhe yango twi bo, twi watwi wakha hinkhe obo joto lomwi thangbaio. Hateng mang joto mwkhwtwng rwchai thangbaio. Hinkhe chwng phalwi se maya chini yang customer se phaiya. Kaisa bo kotor, bui bo nukya. Hinkhe customer phaiya sini oro, tei chini 5000 rokni mal tubukha hinkhe chwng yakung chusi kaya. Pura sogwi khibi ma rwbai obo hai mang. Twi romwi pura harjagwi thangbai. Hinkhe chwng koyekjona meeting laikha bwrwi rok. Chwng to o bahai khe chwng bahai khe choli mannai. Chini songsar tongo. Bwsa bwtwi porina nango, room bhara rwna nango. Aswk watwi sikhe bo chwng phalwi maya tai se chini yang borok kwbangma bo phaiya, customer bo phaiya. Chwng bahai khe chanai, bahai khe ba room bhara rwnai. Bahai khe chwng chini bwsa bwtwino pori rinai hinwi chwng meeting laimani se. Club song tamo saka, norok tamoni bagwi meeting wng, meeting ta thani kebo, abtwi hinwi mana khaio. Nong oro meeting o thangkha hwnkhe nong oro dukan jaga riya. Norok khnai bisingo dukan wngkha khidi, atwi hinwi sao ta. Thik ase, obo club ni bepar o chwng naiya na, club chwng tamo. Hinkhe chwng to chana nang ble, chwng kwrwi borok, chwng phalwi chana nango. Chini nukhung gisti cholina nango, chwng o bai se kisa kisa bwsa pori tongjao, room bhara rwi tongjao. Chwng chana nango, nwngna nango hinkhe ba. Chwng to sorkarni jaga se asugwi phalwi cha ble. Chwng kebni jaga asugya, chwng sorkarni jaga se asugwi phalwi chao. Norokni no permanent, chini bororok je kami amchaini phalnai rokno permanent kaisa chwng solution no bo chini mayor bai malaikha. Hingke kai bo kok saka, bo ano saka, ekta project borokni haphar nakha. Hingke koyekdin bisingo abo construction wngnai. Abono borokno, norokno thai rinani bagwino, nono kunu mung da kebo agi swi twlang phaikha? Chwngno kunu mung to kebo swi twlang thangya, club song oroni bazar o thokdi, chwng oro norokno achukya, atwi simi chao. Oro o thokna nangya norok. Hingke chwng bo jaga tabuk phalwi chasinai. Oro chwngno safety jaga nainai kisa chwng sorkarno koijao ta. Municipality bai tini mayor bai salaikha. Chwngno safety jaga nainai kisa chwngno bebsa khaijak chao. Oro no norok phal tongwi tabuk. Kunu wngya. Bwkha dukhu nangsuka borok bai. Chwng salo 20 taka khe bo rang rima tongo bongno. Asugwi bo maro, asugya bo maro. Kebo kebo 2 mas asugya hingke 1700, 2000, 3000 hai khe najago. Asugya bo maronai, asugwi bo maronai hinwi sao. Jodi rang riya hingke oro ni uthok thani bazar ta asugya, abtwi hinwi sao borok. Hingke omo hai khe ri tongmani pore se tabuk chwngno oro ni se uthok di hinwi sao kha. Tei chini le tam chaya tongba chwng sikok buya, mangkhong buya. Hingke kaisa miya o counseling wngkha, ah jaga o tam saka, Hiralani nogo chwng counseling o aro bo tam saokha, parani borok phainai rok oro kok sana odhikar kwrwi hinwi saokha chwngno. Je oroni voter list rok tongnai rok simi se, state jaga tongnai rok simi se, oro kok sanani odhikar, nokni kuno odhikar kwrwi, atwi hinwi chwngno saokha. Acha, councillor, acha, thik ase, ang sawana. Hingke chwngbo bwkha dukhu nangya diba, tam chwngbo hani bwsa ya diba, ha? Chwng Tiprasa ya diba? Chwngbo Tipra hani nagorik ya diba? Chwngno tamni bagwi kok sana odhikar kwrwi hinba borok? Acha, do, thik ase. Omtwi bazaro thangwi aswk kosto khai chaya nungya. Nogo na bwsa bwtwi mamung thangwi maya khai. Thangma pore chwng chwng phalwi maya. O pressure sabo lekha. Chwngno kebo naitok simi aini lama o chwng phalwi khe je jaga chwng 4-5 hajar tong. Ah jaga chwng 4-5 hajar tukha khe chwng 7,000 phalwi 1-2 hajar taka lab mana. Oro 5,000 tukha khe 500 taka phalna chwng tai bwsarok bo college o pori tongo. Chwng bahai khe chwng tam khai chwng. Nini kebo mung list da nakha oro? Mung to saniya bo ani list naya ko, agi to list tongo. Agi list ni list tong na. Norokno permanent solution khainani bagwi tini ang mayor bai malaikha, bo ano kisa saka, tabuk ang abo expose khaiya. Eka kai mung aro list tongo, borok norokno eka paka nok khaiwi rinani bagwi abo eka project choli tongo. Chwng mo nainai, khwna bwrang khe 20 taka khe nokno rang khemo tini ang mo ano receive khaikha, tini nokni bukhuk bo khwna paikha. Mo immediately tamo khlaiman abo chwng bebostha khainai. Bujikha de do? Ang kaisa mayor bai malainai, salainai, oroni councillor Hiralal Debnath, bini bo tamo khaikha, aboni bo ani report tongo. Bobo, chwngno. Thik ase, nini mung kebo kono dino swide na paikha, kebo record ta khai paikha. Buphuru. Miyani abo na khe, na khe kebo. Thai rijaknai, allotment rijaknai, bongni mungwi no thai ri rijaknai. Hingkhe obo simiya, tei baki rokni bo chwng chinta khai tongo, chini bo je department, tribal welfare department hwnwi chini bo kaisa uansukmani tongo project chwng salaikha. Hingkhe chwng bubagra bo tini chithi rikha mayor no. kaham khe no chithi swijakha ebong phainai 3 tarikh o Delhi o chini meeting tongo, Joint Working Committee rok bibhinno kok sanani o je meeting phalnai rokni kaisa demand tongo. Chwng to jata jaga o chwngno tungsai rikha hwnkhe chwng o jaga Oro club je khalaimani, je report ang thani je tongmani, bon thani je chada thumjak tongmani, 20 taka, 30 taka, kun wngkha. Even ang mayor no bomo saka, mwkhwtwng 2 kg pai puisa re thang tlang thangma jur khai, o kok rok bo tini mayor no ebo srai srai khai sajak. Ang bono saka, o gothono bobo nainai, ebong bo arong club ni borok kok salainai. Sir, borok councillor bai kok samani yagulo borokno je Abinagar bazar kwcham tongmani, yang side o borokno achuk di sapo, o jaga ta achuk di sapo, omtwi tamo sana muchuk, ar mui kuthung phalnai rok, Tiprasa rok o jaga no achuknai hinwi borok sai tongkho. Obono tabuk ang oboni bepar no bese bono sajaka, borokno kaham thai no rinani bagwi no ang sajagwi tong saka. Hwnkhe oro bo tabuk jehetu ain tamo permit khai, bongni guideline no tamo tong, o twi kinaro. Oro kok tisajaka je wasur phalnai rok, wa phalnai, son phalnai rok machang tangwi phalma kha hwnkhe khai Tiprasa rok tangwi phalmaya, o kok bo kwchaka tini. Hwnkhe khe bo sabo abo to osthayi o permanent ya. Hwnkhe permanent ya osthayi ba khe borokno bo mwkhwtwng phalwi da wa bai khai amtwi machang khaiwi rimano obo bepar bo chwng uansukma tongo. Chwng salaikha, everything chwng salaikha. Hwnkhe abo ta twrwk twrwk khe bwskang sal taisa ang malai phinai. Chini ojama rok, ojama jwk rokno twlangwi chwng aphuru salainai. Norok ta uanadi ang je baniya khainai rokno sao, norok kiriya norok baniya khai tongdi. Nangkhai ano nungdi ang phainai, bar bar phainai. Tobe ang oroni kok norok nai tongdi Tripura ni Bidhan Sabha o chini o Tiprasa baniya khainai o biyalo kwlai tongnai rokno. Boni bagwi ang Tripura ni Bidhan Sabha o ang kok tisanai, ang nongni bwskango media ni bwskango kok tisanai. Borok kaham jaga no rijaknai, obono expose ta khai kudin sao. Karon kwbangma borok sal brum brum no baniya khainai bangwi tongo. Khai jotono to rinani sombhob ya, mung list khailaijakha oro. Kemne expose ta khaidi sako. Khe chwng naikhe ang tisaka je o twi kinaro obono machang khai aro bo bebsa khainani. Hwnkhe abo kotokgola guideline tongo, o guideline no abo allow khaiya, permit khaiya hinwi sao bo. Hwnkhe obono next o bwtwi khe tam tamo to guideline no naiwi ja ja khe chini borok rokno oro bwtwi khaiwi permanent chwng ekta mwkhwtwng regular phalnani obono khai tongo. Omo simi ya chwng Agartala city o chini borok rokni supermarket rok khlainani bagwi chini je Tripura Accord je wngmani aro bo chwng Ompi bazaro thangwi osuk kosto khai chaya nungya. Nogo na bwsa bwtwi mamwi thangwi maya khai. Thangma pore chwng chwng khali maya. O pressure sabo khlai. Chwng kebo naitok simi ai khe lama o chwng khal khai je jaga chwng char panch hajar chwng. A jaga chwng char panch hajar tukha khe chwng 7,000 phalwi 1-2,000 taka lab mana. Oro 5,000 tukha khe 500 taka phalna chwng. Tai bwsarok college o pori tongo. Bahai khe chwng tam khe chwng. Nini kebo mung list da nakha oro? Mung to saniya bo ani list naiya ko, agi to list tongo. Agi list ni list khe tongna. Norokno permanent solution khainani bagwi tini ang mayor bai malaikha, bo ano kisu saka, tabuk ang abo expose khaiya. Eka kai mung aro list tongo, borok norokno eka paka nok khaiwi rinani bagwi abo eka project choli tongo. Chwng mo nainai, club rok je 20 taka khe nokni rang thumo tini ang mo ano receive khaikha, tini nokni bukhuk twi bo khna phaikha. Mo immediately tamo khlaiman abo chwng bebostha khainai. Bujikha de do? Ang kaisa mayor bai malainai, salainai, oroni councillor Hiralal Debnath, bini bo tamo khaikha, aboni bo ani report tongo. Bobo chwngno to chini para hinkhe to chini Maharani no. Chwng oro tongwi chwng oro to ADC kwlaiya. O to chwng biplop no chwng narwknai. Oro to kunu rajniti party bo kwlaiya sa. Erpore chwng bini kok thaino posondo wngya chwng oro khai kwlaikha. Bono osonman khaino chwng bono dam khara khaino chwng nongkhaikha. Chini chwngbo to ekdom chwng phali chanai phano chini bo to dam tong bole chwngno, chwng oro rajniti ni bepar thangya bole. Thik ase, nongni mo joto report no ang khainai. Norok ta uanadi ang Bidhan Sabha tisanai ebong kaisa mayor bai malainai. Norokni permanent ekta solution ni bagwi tini kok salaikha, nongni ekta project wng tongo. A project paikha khai norok nijini mung bai no thai mannai, permanent norok allotment bo mannai. Tini omtwi kok no salaikha, obo choli tongo. Eka kotokgula ain kanun ni kok bo salaikha, jeta nodi kinaro tam project khai man maya, o bisoi no twi bo tini kok salaikha do. Ha? Ang kaisa phainai. Oro no phalwi tongdi. Oro, o tabuk to tai kok. Oro norok tabuk oro phalwi tongdi khe bo phai oro saya, club rok jesa rok thumani abo ang salaiya nai. gari garage rok toniya kho je jamela khaimano seibo ang salai do, tai se salai. Abo nono permanent khai rina bagwi na. Ang joto tobo abo khainani bagwi ang chai tokano do. Gat kisa update khaimani sido. Gat kisa update khaimani sido. Tini Abhoynagar je hati no ang phainai phaikha. Sal kolokma chini Tiprasa rok o Abhoynagar lama kinaro baniya khalai tongmani mwkhwtwng rok phaljao. Belai khe kami amchaini biyalo tongnai gorib rok oro phailaio, phalpaio. Borokno sal kolokma tekto oro kisu borok ri tongo hinwi khnakha. Municipal Councillor Hiralal Debnath bobo oro maje maje chini mwkhwtwng phalnai rokno onek manosik babe torture khaimani kok tini ang oro phai srai srai khwnai phaikha. Oro Netaji Club tongo, borok tabukbo sal brum brum 20 tekai chini borok rokno thumo. Omtwi khaiwi nanan babe jate chini borok rok Agartala o baniya khlai maya twi khaiwi oroni ichhakrito babe khe konwi thanani obono borok chesta khaimano ang khwnamani yagulono ang miya municipal council ni mayor no phone khaikha, tini time nawi bobai chwng malaikha, TISF ni ojama rok bo ani logi thangkha, tini kok salaikha. Chini jero mwkhwtwng phalnai borokni ekta permanent solution ni bagwi ekta project naharjakha, borokni mung list khlaijakha. Hingke tabuk bo bai ang ekta songkha, tabuk abo expose ta khaidi, sabo expose khaiya kho. Hingke oro khaikha jate permanent oro ekta solution khlainani. Emon poristiti o club, o Netaji Club emon poristiti khai tongo, jate Tiprasa rokno oro Agartala o torture khaikha khe Tiprasa rokbo paharo wanjwi rok bebsa khainai rokno torture khaitun, jate oro danga phanangnani bagwi ekta chaitogwi tongo. Mainly o club ni koyek jona borok omtwi samung tang tongo hinwi report tongo. Ang kora huchiyari sao borokno, jodi borok Tiprasa oro bebsa khainai rokno jodi o torture khaimani chada thumani mwthak ya khai moni kora jobab Tiprasa rok salsa rinai ebong chini mwkhwtwng phalnai o Tiprasa rokni sakao je nirjaton khlaijak tongmani manosik babe ebong baniya khaitini henosta khaimani omo ang Tripurani Bidhan Sabha bwskangni je wngkha obono ang tisanai ebong omo tabuk project swlamjagwi tongo ebong o project paimani yagulobo chini borokni tai bo bo ja thaio chwng riman obo chwng Delhi o bo chwng 3 tarikh o bubagra bai thangkha hingkha khai 3 tarikh meeting o ang tisanai ebong o club omo thik bongni nijosso jaga da na sorkarini khas jaga o, omono bo Tripurani Bidhan Sabha nai tisajaknai. Tarpore chwng dabi khlainai, o club no bo Bharat Ratna club bai khai swbai jana wngthun hinwi. Omtwi kono kono chwng toniya oro. Sir, lai thangnai salo councillor borok malai thangmani bo jaga bo mario norok buro, au kokno tisa councillor. Abo tini khoroksa oro chini baniya khainai bukhuk saka, aro thangkha bo tamo party khai, bo mari o vote dikha. Oborok to swngnani kok ya. Nwng oro sthayi da, osthayi da, nwng Agulini da, na paharni da, bo swngnai sabo. O odhikar bono sabo rikha. Mo Tripura ha, mo Tiprasani. Sir, hingke abo bo bai tam salaina nang ta bo councillor Hiralal Omo, tongma bai. Omo mayor bai ang tai salai pinai. Tini tang oro spot oro verification khai nai phika. Lukurokni jotoni kok khnakha, wanjwirokni bukhukni bo kok khnakha, Tiprasani bukhukni bo kok khnakha. Mo Bidhan Sabha bo kanai, mayor no rinai, chini bubagra bo borokni bagwi tini chiti swikha, ano saka, nwng thani mayor bai salai di, chwng kha oro borokni jara bebsa khainai, bongni soi bo tini joma rijakha, bongni mung list, onek jon borokni mung list wngkha, je baki no tam khe somadhan khaiman.